Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala haula wa la quwwata illa billah ma ba'd. Kalau kita baca ayat ke-32 ketika Allah Subhanahu wa taala menampakkan kepada para malaikat musammayat, benda-benda atau sesuatu yang mereka diperintah untuk menyebut namanya, dan ternyata malaikat tidak mengetahuinya. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Maka di ayat ke-33 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang keutamaan Adam alaihissalam. Qala Allah Ta'ala, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Allah berfirman, wahai Adam, beritakanlah kepada mereka, kabarkan kepada para malaikat biasma'ihim, tentang nama-nama, ya, apa yang tadi disodorkan kepada para malaikat dan mereka tidak mengetahuinya. Falamma amba'ahum biasma'ihim, tatkala Adam telah selesai memberitakan kepada para malaikat nama-nama musammayat tadi, qala Allah berfirman, alam aqul lakum, bukankah telah kukatakan kepada kalian, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardh, sesungguhnya aku tahu apa yang gaib di langit dan di bumi, di langit-langit dan bumi. Wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun, dan aku tahu apakah yang kalian tampakkan dan apa yang kalian sembunyikan. Berkata Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala, di antara faedah ayat ini kata beliau adalah itsbatul qaul lillahi azza wajalla, menetapkan sifat al-qaul, Allah berkata, Allah berbicara. Di qauli ta'ala ya Adam wa annahu biharfin wa sautin masmu', dan kalamullah, qaulullah, ucapan Allah, firman Allah itu dengan huruf dan suara didengar, sehingga Nabi Adam mendengarnya, Nabi Adam memahaminya. Ini adalah pendapat Ahlussunnah wal Jamaah, ya, manhaj salafus saleh. Yang kedua, kata beliau rahimahullah, anna Adam alaihi salatu wassalam imtathala wa ta'a wa lam yatawaqqaf. Nabi Adam alaihi salam melaksanakan perintah Allah, mentaati Allah, dan tidak tawakuf, segera menjalankan perintahnya ketika diperintah untuk memberitakan kepada para malaikat. Yang ketiga, kata beliau rahimahullahu ta'ala, jawazu taqrir mukhatab bima la yumkinuhu daf'u. Boleh mentakrir, ya, menekankan satu perkara pembahasan kepada orang yang diajak bicara dengan sesuatu yang tidak mungkin dia tolak. Sehingga disebut Ibnu rahimahullah, alam aqul lakum, hamzah litakrir, istifham sini litakrir, sehingga tidak bisa menjawab kecuali iya, betul, tidak mungkin ditolak, tidak mungkin dinafikan. Ini takrir. Wa taqriru la yakunu illa hakadha, yang mana takrir tidaklah kecuali demikian, yakni bi amrin la yumkinu daf'u, dengan sesuatu yang tidak mungkin ditolak. Di sini Allah berfirman,
Alam aqul lakum, bukankah aku katakan kepada kalian, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardh. Tidak mungkin menjawab tidak, harus iya, ditakrir. Kemudian di antara faedah ayat ini kata beliau rahimahullahu taala, bayanu umumi ilmi Allah azza wajalla, penjelasan umumnya ilmu Allah azza wajalla, wa annahu yata'allaqu bil musyahad wal ghaib, dan ilmu Allah itu terkait dengan yang musyahad, yang bisa dilihat oleh kita, dan yang ghaib. Tadi dalam penjelasan tafsirnya beliau sebutkan perkara ghaib ada dua. Ada yang am, ada yang nisbi. Kalau nisbi itu yakni ghaib bagi sebagian orang, iya, dan tidak bagi yang lain. Seperti sekarang misalnya, apa yang sedang terjadi di Ka'bah kita nggak tahu. Tapi orang-orang yang sedang tawaf di Ka'bah tahu keadaan di Ka'bah. Ini ghaib nisbi. Ya, adapun ghaib, iya, ghaib yang am, yang mutlak ya, perkara ghaib tentang bagaimana surga, bagaimana neraka sekarang, perkara ghaib. Berikutnya di antara faedah ini kata beliau rahimahullahu taala, anna samawat la tu'adad. Langit itu berbilang, tidak hanya satu. Ya, dan dalam nas sebutkan 7. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawat. Ya, 7 langit. Wa binal ardi mithlahun, juga bumi pun demikian, 7. Yang berikutnya kata beliau rahimahullahu taala, annal malaikata lah iradat. Malaikat pun memiliki iradat, keinginan-keinginan. Tubdi wa taktum, ada yang ditampakkan, ada yang sembunyikan. Makanya Allah berfirman, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Dan Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang di kalbu malaikat. Kata Syekh Utsaimin rahimahullah, kalau ada yang tanya, apa dalilnya malaikat memiliki kalbu? Jawabannya ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surat Saba. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, hingga ketika telah dihilangkan rasa takut dari kalbu-kalbu mereka. Qulubihim, Allah sebutkan mereka memiliki kalbu, para malaikat memiliki kalbu. Qalu ma dzakara rabbukum qal haqq wa huwal aliyyul kabir. Sehingga malaikat memiliki kalbu, malaikat yang kita dapatkan mereka makhluk yang berakal. Ya, mereka memiliki iradat, tubdi wa taktub, namun mereka adalah makhluk Allah yang senantiasa taat kepada Allah, menjalankan perintah Allah dan tidak pernah membangkang kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.